Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel Ta keda oprimi lei i nan no ta supel Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super P'esei nos ta bin duru riparando. Oyentenan bon tardi, tur ku ta sigui nos awe tardi. Danki di ta sigui nos den e programa Nos Bèrdat, nos programa di tur djaluna atardi kaminda nos ta pone e bèrdat di e komunidat boneriano riba mesa di un forma simpel, kla, ku tur hende por komprondé, mir'é i asta un mucha di ocho aña tambe ta komprondé kompletamente. Danki di ta sigui nos unda ku bo ke ta awe, sea ku bo ta riba nos isla Boneiru òf bo ta riba un di e islanan ruman, Kòrsou, Aruba, Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius òf bo ta na Hulanda òf otro parti di mundu, danki di ta sigui nos awe tardi unda ku bo ke ta. James, bon tardi. Nos tin un programa nobo awe. Awe bo ta den un style di invitado den bo mes programa. Interesante. No sey den un programa kombiná ku pensamentunan i na final un artíkulo tambe tokante e trayekto ku nos ta aden, e trayekto pa pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Sí, Sidney, danki pa e invitashon. No, nos ta, nos bèrdat ta a resultá si ta un programa na lugá, nesesario, i nos ta hopi kontento ku mi kasa nos a pasa dos aña nos ta rentando aki, no? Sigur mi, dos aña di nos bèrdat na. Na Pos di Boneiru, si. Ke nos tin ku bai wak den administrashon serka direktor, anto nos ta mira e kompletamente. Dos aña, si. Dos aña di Nos Bèrdat. E ta yuda sigur den e komunidat aki kaminda ku ta masha kompliká, masha difísil, kasi imposibel pa siudadanonan, siudadanonan bisa independiente of ciudadanonan riba nan mes por duna opinion of duna nan pensamiento of haña informacion pasobra tin informacion cu casi imposibel pa bo haña den un comunidad manera Boneiru. Nan a bisa hopi a sali bisa asina Sidney pasobra ta hopi tristo cu por ehempel awe mi ta cortico no pa mi sigui bay cortico de topico aki. Kon a kombersa ku parena bisa si si mi ta sigui bo mi a wak bo bon bezig mi komo ke men si na facebook mi a wak pero mi por like si bo sa. Mi por like si no, gos'é, sigui sigui tal bai ke men di de ai bai no trae pero bo parse bo so. Mi a bisa nan, bo magina bo un ciudadano den siglo bintiun no por ni like un Facebook page pasobra e ta bai añe ku problema ku trabou ku ken ku kua anto nan sa papia ku hende excuse kon yama e kos nan a bisa atrobe despensa ku museo ku tur e estupidez nan nos no ta masha leu nos ta atrasa den e mundo aki. Naturalmente nos ta kita debe sinta bunita dilanti camera cu radio cu yen cos pero e cos mas simpel mas basico e no ta existi. Ke meni nos no tin nun clase futuro si bo por como sa expresa bo pensamento. Anto ami sa usted di bo pensamentonan ta yudando comunidad sigur. Biniendo bek riba e loke ku bo a start kuné James, e persona ku bo a papia kuné praktikamente su kontesta ta sintá den e loke ku e mes a bisa ku e ta laga di hasi. E ta bisa ku e no por like. Pa diferente motibu, e lo sa e motibunan, pero e no por like, pero e ta puntra bo of e ta bisa bo, Un otro puntra bo, un otro hende, un otro ta bisa si, bo ta parse bo so. Logicamente, si hende tin miedu di like, bo lo parse bo so den e situacion, pasobra tur hende of hopi hende ke sconde tras di cortina, caminda nan ta Sinti nan safe pa nan wak i sigui, pero no ta bisto ku nan ta wak i sigui. Dus esei ta e parti ku ta pone ku bo ta parse bo so, pasobra tin e komportashon ei. Anto mi a bini ku un un teksto awe, un teksto di un kantika. E ta un kantika ku mi ta bai konta hopi di dje promé ku mi drenta den e teksto, ya e ora ei e ta mas interesante pa esnan ku ta sigui nos, esnan ku ta skucha nos. E ta teksto di un kantika na ingles. Anto dos kantante a skirbié huntu. Anto e teksto su título ta bisa Lanta Riba. Para riba bo pianan. Lanta riba, para riba bo pianan. E ta bisa asina aki, Predikadó, no bisa mi shelu ta leu for di mundu. Mi sa ku bo no sa ki balor realmente bida tin. Un ta tur kos ku ta lombra ta oro. Mitar dje historia nunca nan a conta. Mayoria hende ta pensa gran Dios lo bini di shelu, kita tur cos malu y laga tur hende sinti bon. Pero si bo sa ki balor bida tin, lo bo busca loke ta di bo na mundu mes. Nos ta cansá di tur bo weganan, e weganan di muri i bai shelu den nomber di Jesus. Nos sa ora nos comprondé Dios poderoso ta un hende bibu. Bo por gaña algun hende tin momento, pero bo no por gaña tur hende tur momento. Pues awor nos ta mira e lus. Anto kiko bo ta bai hasi? Nos ta bai lanta pa nos derechonan. Pues, miho bo lanta riba, para riba bo pianan, Mainta, por ehempel, lanta riba, para pa bo derechonan, para pa nos derechonan, lanta riba, para riba bo pianan. Mi a scoge pa mi trece e texto aki awe, no pasobra tin caminda cu E ta e ta zona manera e ta bisa. no kere mas den Kreador etc. No ta e parti ei mi mi ke bai kuné, anto mi ta kere ku e tampoko ta bai e parti ei. E parti prinsipal ta ku e ta bisa, Mayoria hende ta pensa ku gran Dios lo bini di shelu kita tur kos malu i laga nos hende sinti bon. Anto den e pensamentu ei hopi hende no ta hasi nada pa nan mes, no ta para pa nan derechonan. Anto den e pensamentu ku ok, despues di bida lo tin bida eterno den shelu etcetera etcetera, anto e ora ei bo no ta atendé bo asuntunan ku bo tin ku atendé den bida. Bo derechonan bo tin ku buska nan den bida. Anto na e momento ku bo ta focus riba te haya despues di tempu, leinan ta sigui rondona bo, anto chika tur bo derechonan for di bo. P'e parti ei mi ta haña e e teksto di e kantika aki un teksto sumamente balioso i fuerte. E ta un kantika di Bob Marley. Stand for your rights? Sí. Get up, Get up, stand up. Sí. Esei e ta. I e ta inspirá na un momento ku nan a bai un di e islanan hopi pober den Karibe, anto ku nan a mira e hendenan, anto el a inspirá nan pa skibi e teksto aki. Bob Marley i Peter Tosh a skirbi e teksto di e kantika aki. Anto pa e parti ku nos komo hende Den mundu tin kos ku nos mes por hasi. Mi no ta bisa ku bo no mester kere, ku bo no mester kere den Dios etcetera. No, no ta esei ta e asuntu. E asuntu ta ku bo tin sierto posibilidatnan den bida, na mundu, komo hende. Kapasidatnan pa bo atendé sierto asuntunan. Anto no ser pasivo bai drumi warda kisas mañan Dios ke e Reino, manera nos ta resa, e Reino ta bini na mundu, anto tur kos ta drecha. Anto nos ta keda keto sino ki sinta warda, anto e mundu rondó di bo si ta sigui desaroyá bai laga bo. Anto e mentalidat pasivo ei e ta lamentabel. Mi ta komprondé ku el a tuma siglonan ku nan a yen'é den nos hendenan su kabes. Anto e ta ketu bai fuerte, e pasado ei ta ketu bai fuerte den nos hendenan su kabes. P'e motibu ei un hende por bisa bo, James, bo ta parse manera bo so. Pasobra hopi otro ta pensa meskos, pero nan lo no tribi saka ni un palabra den e komunidat, miéntras ku bo ta supos di ta un hende ku por tin bo Bo ta liber? ku bo tin libertat, ku bo tin Fantasia, libertat di fantasia. duna bo opinion. Bo ta supos di ta den e komunidat aki liber di duna bo opinion. E echo ku hopi di nos hendenan tin miedu di duna opinion e ta bisa hopi di e estado di nos komunidat aña 2023. E como sa e cita di bo e cantica ei ke duna dos punto chikito riba dje ta uno esun caminda ta bisa ki yama Goliat no Goliat David David ta ta un piedra la ku e dal Goliat basha bo toh si en sinta warda e wòrdu librá di e demoño grandi Goliat ei ta simplemente laat un akshon ku bueno sea bíblikamente ke mende bíblikamente nan a usa nan a usa anto djai nan a bin bèk e ora ei e mesun punto ei ta un akshon ta tuma basha un grandi nan a bisa David kontra Goliat si nos ta David pero si nos akshonnan por tumba un grandi e bes a kayendo hoy tambe nos akshonnan simpel awor e otro punto mi ke. Bo pone mi pensa mesora seti over di esei di e asunto di religionnan masha kompliká pero ami ke trese den un konteksto tampoco basta kompliká den un konteksto ku ami ta haña un abuso na hasi kontra nos hendenan. Por ehèmpel ora ku ta tin e lantamentu di Tula na diesshete noventa i sinku. Sí? Sí. A bin mehorashon, right? Asina ku bin den plantashi òf den kolonia, skucha e palabranan. Mi a kuminsá, nan a kuminsá baha mamba. So mes kada bia nan a habri boka mi splika nan. Mehorashon, nan bisa kos ta drecha, kos ta mehorá, ta un ta un palabra di plantashi di kolonia. Pa bo keda trankil. Sí, pasobra hende liber tin derecho. Na di mehora mi derecho esaki ta tristu pasobra den kombershon di ta kombersa ku hende hende ni sa ke palabra derecho nifiká den siglo bintiun despensa ni derecho palabra derecho nan no sa ke nifiká te wak despensa no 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 e brua programa despensa awe bon e asuntu di kos explikando di e plantashi. E abuso ku a tuma lugá ta ora ku despues Tula lanta nan a bai mehorá e situashon di e hendenan esklavonan. Sí. Un di e promé kosnan ku nan un di e kosnan nan hasi nan a duna nan djadumingu liber. Sí. Nos sa dikon djadumingu liber? Sí, djadumingu liber. Sí. Anto dikon nan a duna nan liber? Pa nan bai misa. Sí. Bo a maginá bo pa dekadanan Bo lanta bai sinta den misa wak kuent di religion ku hopi abuso ku ta. E pastor a lesa pa bo, lesa ku bo, splika bo, spera, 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 sali for e misa, katibu. Bai plantashi. Bai plantashi. Katibu sinta den misa a resa pa dekadanan. Komo por ferwagt otro di nos awe esei? Ta algu mentalmente Bo pa mal na bruá bo mal bruá. Mal mal bruá. E pensamentu so a bruá mi kaba. Kaba e akshon. Bo katibu anto nan bo pone bo lesa pira tur. No, ke me resa o lesa mi sa ki tin bisa. No, bo tin Resa. e parti di den misa bo ta Resa, si. Anto ora bo ta den Resa. buki bo ta No, lesa. resa, resa, si. Bo na pone bo resa. Sali kaba resa kanda bai subi plantashi katibu. Bek. Katibu. Si. Dekadanan, siglonan. Si. Anto kon bo por verwagt otro awe? Si. Ke men bes nan por abusa di nos hendenan asina simpel. Si. E ta un asuntu ku lo tuma generashonnan Ami ta pa papia di otro e tema, por. tema, e tema historico mi papia aki. Nan rabia ku mi ta pa bo pensa. Si. Nada kontra niun nada, ta gewoon pa pensa kon por abusa di hende. Asina ei, na un nivel asina ei. Bon, e Nos a kuminsá, anto mi tabatin un un sekuensia den mente, pero mi ta adaptá e sekuensia ei, anto mi ta move di un pensamentu bai un otro, anto ku ta fit. Precisamente den e topico cu bo ta trece dilanti ey, James, e asunto di generacion, e asunto di pasado den nos presente, etc. E asunto di tambe kita cadena di heru, anto hinca un cadena di plata den cabes di hendenan. Kita cadena di heru for di curpa. Anto tin un kadena di dependensia, un kadena di di sklabitut mental den kabes di e hendenan. Anto p'e motibu ei bo tin hopi hende ta kana rònt ta skonde pa nan mes sombra. Skonde pa nan mes sombra. Bo por imaginá bo un bida asina? No ta bida. Anto e pensamentu aki ta un pensamentu ku a nase den e sirkunstansianan ei. E ta un pensamentu ku a nase na aña 2022 i e ta karga e título Perla Pretu Presioso. Hende pretu meskos ku mi, ku wowo di nos suela, no konosé pasado ni sa unda futuro ta. Deboto fiel di e koloniokrasia fòrsá. Gobièrnu di nos suela ta puntra kiko mi sa ku nan no sa. Dikon mi no ta alabá mandatario lokal? Mi no tin kueru blanku, kabei fini ni wowo di nos laman. Ni mi no ta karga título na mi nòmber ni dilanti ni patras. Ora mi kuminsá konta nan ta keda asombrá, pasobra mi ta splika kos asina kla, usando e mantra di Amanda Gorman mi ta bisa nan, Mi a lanta di eskritor pretu ku a desendé di luchadó pa libertat, ku a kibra kadena i kuminsá kambia storia. Riba mi nan ta apelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá ku nos ta hende emoshoná, hende rabiá, No eduká, sintá kabes abou, lomba doblá, man habrí pa limosna. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela, sí, esei mi ta. Ora mi mira mandatario lokal igual ku Belua i Shimaria, Sin spiritu ni wesi lomba ta wapa simadan, selebrando kosecha sin nunka nan a planta niun simia. Mi ta bisa nan ta e sanger di guerero den mi kurpa ta e ta stimulá mi hamber pa bèrdat. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mentira implantá Ku historia oksidental ta bèrdat, ku edukashon i religion ta yabi pa libertat i bida inmortal. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela, sí, esei mi ta. Ora mi mira mandatario lokal bula subi sinta den trein regalá, sin sa destinashon, ni si tin konduktor ni pista pa trafiká, mi ta bisa nan e enemigu mayó di konosementu no ta ignoransia. Kere ku konosementu falsu ta bèrdat, bo ta stòp di buska bèrdat. Anto p'esei bo ta bira esklabo mental di mentira bon organisá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku ta ninga di aseptá mito plamá introdusí den mente di e pueblo supordiná pa programá, manipulá Ku meta pa benefisiá kultura ku ta dominá. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia ku dos pia na suela. Sí, esei mi ta. Ora mi mira mandatario lokal ku mil aña den kampaña no konosé regla di wega ta skuif dominó riba tabla di dam, No sa derecho ni deber, sin konosementu i sin deseo di sa, mi ta bisa nan ta e pasado ku ketu bai ta den nos presente ankrá, mentira implantá ku kada dia mi ta desmantelá. Mi ta un pèrla pretu presioso ku a desendé di luchadó pa libertat, ku kada dia ta desenmaskará mito ku tin nos mente sklabisá. Mi ta un pèrla pretu presioso pará pa enfrentá historia, ku dos pia na suela, sí, esei mi ta. Perla pretu presioso. E pensamentu ki e ta skirbí ku un kinipí di wowo. pa e poema Phenomenal Woman di Maya Angelou, ta un poeta merikano ku a deklamá na inougurashon di presidente Bill Clinton. Meskos ku último ei, Amanda Gorman a presentá un poema titulá E Seru Ku Nos Ta Subi, The Hill We Climb, na inougurashon di presidente Joseph Biden. Anto Phenomenal Woman ta un poema di Maya Angelou ku ta un di e, nos por bisa, un di e idolonan tambe di Amanda Gorman den su tempu, un poeta merikano. Perla pretu precioso. Nos tin casi un pregunta. Si. Over de akoy. Pero na Boneiru tin tin mas hende ku ta skibi tipi kosnan asina aki? Tin mas poeta of of awa den sirkulo ei? Mi ta na mi pone asina aki. Mi ta nenga di kere ku no tin mas persona ku ta pone nan pensamentunan riba papel, anto ku ta trata situashonnan aktual ku nan ta eksperensiá òf mira ku ta sosodé rondó di nan. Mi ta nenga di kere ku den henter e komunidat aki tin solamente un persona ku ta hasié. Mi ta kere sigur ku tin mas persona ku ta hasié, kisas kisas pa un òf otro motibu nan ta tene e tekstonan aki, e pensamentunan aki skondí. Pasobra tur, pasobra no, mi no tin e background completo, pero segun mi den den tur movicionnan di historia ta e grupo ei di pensadónan, skibidónan ta nan hasi e diferencia casi tur biaha. Esei ta berdad, anto hopi bia ta nan e opresor di e tempu ei, e opresor Ta nan semper e ta target, e ta ataká promé pa kita nan for di kaminda, pa kita e pensamentunan for di den kaminda. Ke manera si ka nos e koe a logra sin mester hasi nada anto of la ta un proseso a ta promé? Pasobra tur kos ka Si el a logra ku un grupo ku kisas lo ta pensa mesun kos, no ta skirbi òf si nan ta skirbi nan no ta publiká òf trese dilanti, hasié públiko. Si el a logra esei, anto el a logra kaba tapa boka di hendenan ku ta pensa i skirbi. Pasobra Floyd kere Ku pasobra un art un poeta, artista of tipo esnan te kon e ta inspirá bo tòg e situashon diario no wak ta un parti naturalmente di amor ku nan pero esei ta den tur hopi kas asina pero kada situashon di un pueblo ta esei ta inspirá bo maria parti bia pa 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 por hasi kos anto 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 na Boneiru. No tin no tin e e movishon y no tin e e e e e Bo no ta skuch'é òf mi no no mi ke e no ta visto e no e no ta e no ta sali pafó. Si, bo no ta sintié, mir'é, skuch'é. Tin ku e luna e luna yen kon yama ku e luna yen? Si, e ta eksistí, pero einan tambe tin sierto restrikshon. Si? Si. Tin bo no por trata politica. Politica? Ma tur cos ta politica to? Bo no por trata to. Tur cos ta politica. Anto ami ta haña poema. Ta politica? Poema, pensamentu riba papel ta un forma zuiver zuiver fuerte fuerte di politica. Pero mi ta kere ku e deseo ta pa. Niun persona ku presentá no bin presentá algu tokante kisas politikonan i partido politikonan lokal. Anto kisas dor di esei ta dependé tambe kon e e e aktividat ta supsidiá. Anto e ora ei kon bo por Bo tin ku tene kuenta tòg pa e no bira ku ta supsidiá un aktividat, anto den e aktividat hendenan ta na moda di bisa ataká e mesun gobièrnu ku ta supsidiá. Ta un manera inteligente ta, bo por wak di otro banda, ta un manera si ku bo ta kontrolá e situashon i ku bo ta tapa sierto boka tambe si. Si, duna nan sèn, anto e ora di mes e ora nan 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 kreatividat a keda paden. Anto a skibi lokual ku ku e dunadó di sèn a a a bai a a sintié bon. Pero he e tristu, tristu, tristu. Ò bo, hopi pèrdí nos ta den koki. Si, ta n'e momento ku bo ta skirbi, abo ta doño. Abo ta doño, abo ta manehá bo palabranan ku bo ta usa, ku bo ta skohe. Anto e e arte ta pa bo usa lo ménos palabra posibel, pero bisa lo máksimo posibel usando ménos palabra. Anto no nesesariamente bo ta, den mi kaso, No necesariamente ami ta bai pa bai ofende nun persona, pero mi ta bai riba e funcion, mi ta bai riba e loke cu bo ta suppose di haci, anto con bo ta hacié. Por ehempel, den e parti di perla precioso aki, perla pretu precioso aki, Tin algun partinan ku ta ku ta papia kla. Ora mi mira mandatario lokal, igual ku Belua i Shi Maria, sin spiritu ni wesi lomba. Si bo bisa un hende ta sin spiritu, bo a bisa algu konkreto. Ni wesi lomba ta nifiká ku e ta fleksibel, e ta bai ku bientu di kada bantu, kada banda ku e bientu bini. Ta wapa simadan, algu di e komunidat aki. Sin planta. Selebrando kosecha sin nunka nan mes a planta niun simia. Pasobra nan ta adorno. Anto ta adorno bo ta describi di e forma ei. Ora mi mira mandatario local bula subi sinta den trein regala. Un trein regala den nos comunidad, riba nos isla. Caminda e infrastructura ta leu for di ta loke cu e mester ta. Pero bo por haya un regalo manera un trein riba nos isla, anto ku un mandatario ta keda sumamente kontentu ku e regalo ei, pasobra el haña un trein sin sa destinashon di e trein, el a bula sinta den dje, pasobra ta regalo e ta tòg, ni si tin konduktor pa kore e trein, pa stür e den kua direkshon ku ta, anto nos tin ni pista pa e trein trafiká riba dje, pa e trein kore riba dje. Pero komo mandatario, dekòr, bula bo ta bula sinta den dje, anto saka un portrèt pasobra abo a haña e trein di regalo. Esei abo ta purba moda di skor kuné sin realisá ku práktikamente bo no haña nada. Nada, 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 nada bo no haña pasobra e trein ei no por funshoná. Ta meskos ku si nan regalá mi un avion. Mi haña un buyen pa mi pone den mi kurá. Hopi bon, tremendo! Ki mi ta hasi kuné? Biba den dje? Traha restaurant aden? Ki mi ta hasi kuné? Problema ku bisiña. Hala ta den kura e bisiña aki, e otro hala ta den kura e bisiña aya, e rabu ta kibrando dak di kas di otro bisiña patras. No mo starter, so bula tur bula tur e kas ta hibana bai. Bo por ni starter, so bon konosé kon buya ni ku start ni nada, ke men ta un desaster kompleto ta bai bini. Ora mi mira mandatario lokal ku mil aña den kampaña, mil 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 aña den kampaña, Nan no konosé regla di wega. Bo ta den kampaña pero bo no konosé regla di wega di e loke ku bo ta mil aña den dje ei. Anto bo ta bezig tonga dominó. sin realisá ku e mesa ta un mesa di dam. Nos ta bezig ta aktua, ta manehando komo si fuera nos ta den añanan kuarenta, trinta ku binti, anto e situashon aktual ta kompletamente diferente. Esei mi ta lamentá. Anto esei ta pone ku mi no por tin rèspèt ora mi mira tipo di kosnan asina. Naturalmente komo hende mi tin rèspèt pa e persona, pero ora bo ta bo a asumí un posishon, anto e ora ei ku bo ta n'e forma ei bo ta manehá, anto e ora ei bo no tin mi rèspèt. Mi no ta ofendé bo komo hende, Mi ta respetá bo komo hende, pero den bo funshon mi no tin rèspèt pa bo. Ni maske kuantu flus bo ta bisti, ku dashi kolor di oro bo ta bisti, òf ku bo tin kadena di plata rondó di dje òf kadena di oro, e ta bai pa bo funshon, kiko bo ta supos di hasi. Anto no konosé regla di wega, ta skuif dominó riba tabla di dam, no sa derecho ni deber, Sin konosementu, anto sin deseo di sa. Mil aña den kampaña, tuma tempu anto studia e asuntu ku bo ta bezig kuné. Tuma tempu anto studi'é. No. Anto e rei, kon bo por tin rèspèt den situashonnan asina? Kiko bo bezig kuné eigenlik? Sí. Kiko bo bezig kuné? Sí. Sí. Awor aki riba Facebook mi ta mira asina tantu asuntu riba tereno di kultura etcetera. Mi no ta bai den profundidat riba esei, pero. Bo por kuminsá na puntra bo mes, Hey, hopi atenshon pa e parti kultural di e islanan. Kiko ta pasando? Kiko ta bai pasa? Anto e ora ei komo manehadó bo ta suppose di ta pensa un tiki mas dilanti, bo tin un vishon unda bo ke bai ku kultura di e komunidat aki. Anto e ora ei no ta na e momento ku nan yega bisa bo, Tende, mi tin un trein kultural ku mi ke regala bo. Anto bo ta kontentu kuné, bo tambe ta bai para bisa danki ku mi a risibí un trein kultural. Pasobra bo no ta tin niun idea di bo mes kiko bo ke bai kuné pa e komunidat ku bo ta sopos di sirbi. No, ta interesante. Hopi interesante. Perla pretu precioso. Mi ta bai pa un siguiente, un siguiente pensamentu. E siguiente pensamentu ta carga e titulo Mi ke sa. Anto mi ke sa ta un pensamentu ku a bini riba papel ku inspirá pa teksto di e kantika Mi Ke Sa di Rudy Plaate, un kantika ku tin basta aña kaba. P'e motibu ei mi ta pone huntu ku e pensamentu aki Claramente pa tur hende por mira cu e ta fia y adapta di texto di e cantica Mi ke sa di Rudy Plaate. Rudy Plaate a skirbié pa situacion na Corsou den su tempo. E tambe ta unu ku a mira, ku a wak dilanti, ku a sinti pone su orea na kurason di e komunidat ku e ta biba den, ku e ta biba den. Anto esei ami tambe a purba hasi, pone mi orea na e komunidat ku mi ta biba den dje, na e komunidat di Boneiru. Mi ke sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira aki sinku aña na 2025. Si boneriano tin progreso o mas pobresa. Si nos ta kontentu ku e kondukta tur parti gabá. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Si tin dia di Rincon, dia di bandera i nos himno. Si ainda nos tin outo di luho ta kore den e kraternan ku nos tin. Òf ta hulandes so tin tur privilegio. Mi ke sa, mi ke sa, mi tin gana di sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Si ainda tin wega di number i tambe nos biyèchi. Si ainda nos por disfrutá di nos playanan. Si ainda Boneiru ta un paraiso di buseo. Mi ke sa si ainda nos tin nos idioma, papiamentu, na bida i tambe den skol. Si ainda Boneiru su nòmber ta Boneiru òf ku ya el a kambia bira Ons Bonaire. Mi ke sa, mi ke sa, mi tin gana di sa. Mi ke sa ta kon Boneiru lo bira. Aki sinku aña na 2025, no ta leu. Si ainda e boneriano por biba den tur bario ku e ke. Si ainda Boneiru no konosé e asina yamá thuisland. Mi ke sa si ainda Mama Smile ta smile. Si e por biba di su pida penshon. Si ainda e boneriano ta un guia turístiko òf ku e mes a bira un atrakshon turístiko. Mi ke sa, mi ke sa, mi tin mi tin masha gana di sa. 2025 ta hopi seka, pero realisá den e último añanan despues di asuntu di Covid, kuantu moveshon tabatin. Anto nos ta biba den un komunidat ku ta kambiando diariamente. Ta meskos ku bo tin un empresa, anto kosnan ta kambiando den bo empresa diariamente. Anto e nan ta bisa bo mester buska un manager ku por atendé ku kambio. Ta tur manager, pasobra nan ta manager, nan por atendé ku kambio. Bo mester tin un manager spesialisá den kambio. Anto si nos wak nos komunidat komo meskos ku bo ta wak un empresa, Nos ta den kambionan diario. Diariamente tin kambio di konstelashon den e komunidat na Boneiru. Anto ta parse ku no tin niun plan. Niun plan. Ta kambia, ta sigui kambia bai. No tin un plan i no tin un maneho di kambio tampoko. Kosnan ta bai e ta bai. Esun ku por sobrebibí ta tene su nanishi riba awa, anto e ta sigui drif bai manera kòrki. Esun ku no por, ta sink. Anto esei no ta un komunidat digno. Esei ta un jungle. Esei ta un mondi kaminda e animalnan mas fuerte ta sobrebibí, anto esunnan ku mester di yudansa ta fayesé. Nan ta bira víktima di e animalnan agresivo ku mas forsa i mas poder. Anto esei bo ta mir'é tambe. ta desaroyando den e komunidat ku ta kambiando diariamente aki na Boneiru. Si, segun mi lokual nan bezig ta kuné, nan ta, òf nan, a bisa e tin un maneho, e maneho no ta dirigí Boneiru, e maneho dirigí di otro partinan. Anto segun mi lokual nan ke hasi ta, òf nan bezig kuné, ta hasi Boneiru, kon sa, self sustainable, òf mihó mi sey, p'e mes krese, bira. Pa e mes paga tur su konan. Tur hende ku a kere ku nan a bai, nos a bai Hulanda, si nan a bis'é nan to, bai Hulanda pa Hulanda yuda nan haña sèn Hulanda. Si, esei tabata e e bakoba òf e mentira ku nan a saka den pueblo bisa nan ban pasobra Hulanda ta duna nos sèn. Mi tin algu riba e punto ei, sigui numa, mi tin algu riba e punto ei. Anto lokual ku a pasa ta ku tur e konan ku nos a hende nan a bisa hende nan. E plan ta den direccion cu bay ser den e jungle ey. E jungle cu nos ta den ta un jungle di crece e isla, come lo que sea, pero Boneiano ta un problema, se Boneiano ta esun cu ta tin tereno, ta esun cu ta tin cultura, ta esun cu ta den camino di tur e desaroyonan ey. Anto, anto ora e isla crece, de gran, bira suficiente, self-sustainable, anto e ora ey a bin un otro fase, pero nos ta den e fase awor ki segun mi, pa mi nan busca mi crece, cuesta loke cuesta, sin, sin inverti den hende, pasobra e hende ta e boneriano. Anto, anto esey ta, den otro angulo explique, e papia bueno, pero esey ta pasando e momento aki. Anto nos, e boneriano no por sobrevivi den e koki, no ta bay sobrevivi pasobra no tin espacio p'e den e, den e desaroyo ey. Bo sa, E boneriano, manera bo ta bisa James, e boneriano na e momentonan aki no ta nifiká muchu, e no ta nifiká hopi pa e polítiko ku aki ratu ta bai pa bai buska voto. E boneriano ta awor aki na un persentahe mas abou den e komunidat, anto e ora ta nifiká ku e no por representá kantidatnan di asiento. Anto e ora e polítiko ku su hamber pa voto ta wak kada un hende, no ta importá nashonalidat, no ta importá di unda bo a bini, pero si bo ta parti di e komunidat, Bo voto ta nifiká muchu mas tantu. Anto e ora ei su mira ta riba esei, pasobra su meta ta gana elekshon. Nada otro. Su meta ta gana elekshon. Anto p'e motibu ei nos ta mira ku n'e momentu ku un grupo gana elekshon, ta parse manera nan no sa kinan tin ku bai hasi. Pasobra e meta prinsipal tabata gana elekshon. No a pensa ora mi gana kiko mi ta bai hasi. Nos tin ku gana, kore karavana, selebrá e viktoria. Uhum. Anto despues, kiko awor? Despues ta bai bini kuater aña di mi sa kiko. Te ora e próksimo fecha yega. So ta pone e meta robes òf no tin vishon. Anto, awor mi a bisa bo ku lo mi kier a bin bèk riba e loke ku bo a bisa, James. Ami ta kere den e loke ku nos ta awor aki, nos ta na aña 2023, Ami ta kere ku na kuminsamentu, drentando dies dies dies, mi tin sigur ku lo tin polítiko o eks polítiko, mandatario o eks mandatario, sea ku awor aki nan ta gosa di nan penshon bon meresí, òf nan ta pa un òf otro motibu na kas, mi tin sigur ku lo tabatin entre nan ku a karga e pensamentu ku nos ta join Hulanda. Anto pa nos risibí tur e benefisionan, anto na kaminda, aki algun aña, nos, ora nos tin e benefisionan, ku nos ta sufisiente fuerte, nan a pensa, anto e ora ei nos ta lòs, no lòs manera bira independiente, no, pero nos ta lòs ku nos mes e ora ei ta bai hasi nos asuntunan. Hopi inosente, hopi no madurá, e pensamentu ei mi tin sigur ke tabata den mente di hopi di nos politikonan, mandatarionan i eks-mandatarionan, ku nos ta join, Nos ta risibí yudansa, anto ora ku nos ta fuerte, mihó ku e otro isla rumannan, pasobra nos tin ku mustra nan tambe ku nos ta mihó ku nan. Anto tin uinan sigur ku nos ke mustra, ku semper tabata pretendé ku te ta mas grandi, nos ta bai mustr'é ku nos ta mihó, anto ora nos ta mihó, anto e rei nos Ta bai goberná nos isla. Lubidá ku esun ku bo ta atendé kuné un ta awe el a nase. Un ta ayer el a nase. Esun ku bo ta bai atendé kuné e lokenan ku bo ta pensa ei, abo a sali sin prepará nada nada, bai den su teritorio pa bo bai Negoshá kuné ayanan kaminda e ta sintá den su nèshi ta warda bo ku tur su preparashon i ku tur su batalion di hendenan pa konsehá i yuda. Anto abo ta kere ku ta abo tin e idea briyante? Anto esei mi ta yama hunga dominó riba mesa di dam òf riba mesa di ahedres. Kere ku bo por pega pieda riba un mesa di ahedres, anto nan tin gewoon un skakmat aya nan klir ta warda bo bini bin tuma anto kaba bai kas bek. Anto mi tin sigur ku e E otro banda tambe a pensa esei, ku ta esei nan ta bin tras di dje, anto p'e motibu ei el a ankra tur kos di un manera òf otro di forma ku kada bes di nobo ta ankra ta ankra mas. Bo no ta bai haña chèns fásil di lòs pa bo mes bai hasi nèt nèt nada. Pasobra bo no por hasi nèt nèt nada. Esei ta den pensamentu djesun otro banda. Ei, bo sa senti lokual ku a bisa ta sei, e ta eksperensia ku mi a pasa den, a mi a papia ku e lidernan ei, a mi a papia ku nan personal. Mi a dura un aña asina pa mi papia ku kada un, mi a repiti ku bo a mira, mi a menshona bo Boy, Elvis, Elvis ta mi amigu no, Shino Shu, nan a papia ku nan, Dortalina, e gainan aki. Te koe nan a bisa mi. Te koe nan a bisa mi, boy mi a bisa mi mesun ku, James, bo ta hasi kiko kiko nan aki. Despues nan sali mi di, esei ta nan idea. Nan a bai drechi ku, wanneer bo bis'é, mi a tin e kombershon ku nan aki, ante motibu ku mi a sinta aki na Hawaii City ta pasobra E dia nan a bisa mi koe, mi di nan, Kon boso kere boso por hasi koki? Pasobra mi papia e kombersashon ku bo a bisi, pensamentu, Hopi inosente. Mi di nan, E koki, kon bo kere koki por bai? Anto e motibu eigenlijk ku mi a disidí, pasobra mi a puntra nan, Kiko nos por hasi awor aki? E tempu ya, fe 2018 mi a piano aki. Prome mi a papia un palabra na radio, prome Hopi inosente. Mi di ku nan, Kiko ta para nos hende grandinan? Sí, kiko ta para nos hende grandinan? Kiko ta para nos hende? Kon nan por deal ku e hulandes ku bo sa hinka den lugá aki? Nan di, No, ban wak futuro. T'esei mi a disidí senti, mi a disidí, mi di nan, e koko bo sa pensa no ta bai. E por bai. Ami te ora mi te dia mi a kuminsá trenta, te kuminsá sinta awe kinan, ta pa e motibu ei. Pasobra nan tur a bisa mi Ku, ai no, no pasa nada mas, nos ta wak dilanti. Sí, anto, anto práktikamente awor aki, anto práktikamente awor aki nos a papia di esnan ku ta drenta, ta drenta di Hulanda, ta drenta di nos islanan ruman tambe, práktikamente bo no por distinguí. Práktikamente bo no por distinguí pa bo bisa esaki ta, komo ta bisa, nativo, Esaki ta bishitante. Práktikamente bo no por bo no por busk'é den papelnan anto trese un distinshon. Dus na e momento ku bo pensa si nos ta bai organisá un referèndum, Anto yore nos ta haña sa kiko e e e poblashon boneriano ta pensa. Nunke bo bida bo ta bai haña sa. Bo ta bai haña sa kiko tur otro hende ta pensa den e situashon ei. Nos a yega na e ora. Awe un djaluna interesante. Ora bula rapido. Oyentenan, si, oyentenan danki di a sigui nos awe tambe un programa mas Nos Berdad y mi ta laga James cera. James nos tin un minuut pa bo Sera e atardi aki. Bon, oyentenan, e aña aki nos ta bai sigui ku e lucha na direkshon di Nashonnan Uní. El a kana tremendamente aña pasá. E aña aki nos ta bai da e siguiente stap. Nos ta mita un stap aden. Nos ta mira kualke dia mi a konta boso dikon Rutte a pidi dispensa. Ta nos a pone pidi despensa pasobra ora ku nos kosnan a kuminsá sirkulá den Nashonnan Uní Nashonal ta úniko ku nan por a hasi ta bisa ku nos ta drecha tur kos pa e aki. Ke men di kualke dia mi a konta e story. Bon, nos ta e sigui e aña aki tambe ta un aña ku hopi interesante, hopi importante pa Boneiru i rápidamente nos ta bai bai afó trohe pa nos sigui ku e lucha. Danki i te otro siman. Te otro siman. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida. Kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe, kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta critica Boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun cu nan no sa ni ki pato a bruye. Mi ta bay mas leu ainda. Riba instruccion, nos lidernan local ta dobla den tur skina y bocht, come nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplase algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor.